Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya tĩ wa thanthatũ wa matukũ 5 mwainĩ wa 11 mwakanĩ 2022. Nĩna wĩkwatyo vonthe vala watindĩla watinda nesa, na ĩndĩ yavika ĩsaa yĩngĩ ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua, Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kauta evo minista mũnene silikalĩnĩ Musalia Mudavadi kũnengane lĩu wa ũtethyo ya thuinĩ wa Mũnyũ. Mũnini wa ngavana Masakũ kwenda kambuni ila syĩ Masakũ itethye mwene nthĩ. Penina Malonza kwasya andũ ala maumwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ta makethaa mayĩvwa. Nue watuma tũlika thĩnanĩ wa kwova na kwaũa, Rigathi Gachagua kũmũtavya mũtongoi wa Azimio Raila Odinga. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya nĩmavikie kĩsesenĩ kya ũnyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ kĩla kĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya Yathuĩ wa Mũnyũ Ũkamba wa Mwala. Nthĩnĩ wa ũneeni wa Musalia Mudavadi nĩumisye wĩtano kũla kwĩ silikalĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũkwatana na kũtetheesya kũkitana na nzaa. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ ngavana wa Masakũ, vala ũthingĩlĩĩilye masukulu ta maĩle kũendeea na kũnewa malĩu. Nake mũmbunge wa Mwala aiweta ĩũlũ wa kĩko kĩla kĩ ũsĩnĩ wa Athi, ayumbũla nthĩnĩ wa ũtongoi wake ta ũkũĩkĩĩthya kana ũsĩ ũsu nĩwavikĩĩa na kũthew'a. Daniel Mwongela no kũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wake Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ kũthũkũma vamwe na atongoi onthe vate kwĩsya mĩsingi yoo ya kĩsyama nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mawathano ala mananenganae ĩvindanĩ ya siasa nĩmeanĩw'a na ene nthĩ kũunĩka. Ndeto ii nĩ kũatĩanĩa na minista mũnene va nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ũla waneena kavindanĩ kala wavika kĩwanzanĩ kya sukulu wa maũndũ ma kĩũvundi kya Yathuĩ walanĩonĩ wa kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba sisi katika serikali ya Kenya Kwanza ni waungwana. Hatutakuwa na tabia ya kutumia nguvu za serikali kushurutisha watu na kuwaweka kwa kona, kuwalazimisha lazima wawe kwa mrengo fulani wa serikali. Hiyo mambo tunataka ikome katika Kenya hii. Watu wawe huru, wachague viongozi wao vile wanavyotaka, na waachane na mambo ya kusema serikali itatumia nguvu za kimabavu kuwalazimisha wawe na mrengo fulani. We want that to be the past. Tunataka tutoke pale. Ĩngĩ, Musalia Mudavadi nĩwaelesya kana nĩmekwĩthĩwa mayĩkĩa mawalany'o ma kwĩanĩa kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko nĩmaeka kwanangwa, na ĩngĩ kũthesya ũsĩ wa Athi, ũla waelesya kana ethĩwa ũkaseũvw'a ũkeethĩwa wĩ wĩkwatyo wa andũ aingĩ. There is a concerted and deliberate effort, an urgent one, and we are appealing even to the international community kwamba we must clean Nairobi River. We must clean it. Once we clean them, Athi River will become clean. And also the people who are discharging, zile factories ambazo zina discharge uchafu na sumu kwa haya maji, it is going to be very expensive and punitive very soon if they don't stop that habit. Nake gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ nĩwenda ene nthĩ aa kũtũmĩa lĩu ũsu nesa, ndathana kana nĩmekũendeea na ũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ na kũĩkĩĩthya kana Andũ ala akũũ na ala mena mamutha me mwanya o namo nĩmeetha maĩkĩwa walany'onĩ ũũ nĩ kenda kũtangĩĩa mathayũ moo. Ndaelesya kana aingĩ moo nĩmaendee na ũvinyĩĩwa mũno nĩ nzaa na yũa yĩla yĩendee na kwĩkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masaku. Ĩndĩ nĩtũkũkita wĩthĩe lĩu nĩtakwata mwingĩ, nũndũ syana mbingĩ sukulu iikaiwe sukulu nũndũ kũi lĩu. Kwoou, o na tũimũnenga lĩu, eka lĩu ũla ũngĩ tũtwae masukulunĩ na tũinenga andũ aa akũũ, nũndũ aingĩ mekw'a nĩ kyaũ? Nĩ nzaa, mekw'a nĩ nzaa. Nakwa ndimwasua ta ngavana wenyu wa Masaku, nyie nĩngũ invest nthĩnĩ wa kĩw'ũ. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya kaunti ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na nzĩa ya ũtwaa ya kũmina thĩna ũũ wa nzaa ũla wĩthĩĩtwe ndũvinyĩĩa ene nthĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, kwa kũmantha mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kya kũĩma na kya ũtũmĩa kwa ene nthĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana myakanĩ yũkĩte ene nthĩ nĩmaeka ĩkwatya lĩu ũũ wa ũtethyo na ĩngĩ ngalama ya mĩkalĩle kũtheea. Moving forward, we need to find a way, a long-lasting solution, kwamba sometime in future we will not depend on relief food. Nyinyi kama vile mmesikia na nimesikia watu wa Red Cross wanasema, huenda pia hatukukosa kupata mvua ya kutosha huu msimu. And therefore, our solution lies in irrigation. Na serikali iko na uwezo, tusaidiane tuweze kutoa maji mahali ambapo iko, tusaidie wananchi waanze na small scale irrigation so that we become food secure. Nake MCA wa ward ya Wamunyu Justus Mulwa ndaneena mbee wa ĩkomano ya ene nthĩ ala mevikĩte kũnewa lĩu ũũ, nĩwatũngĩa silikalĩ ya kaunti ya Masaku mũvea ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ nũndũ wa kwambĩlĩlya walany'o. Ĩngĩ ndamakũlya maĩkĩĩthye kana mawalany'o asu ma kĩw'ũ nĩmeetha mayĩkĩwa kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mĩlati ĩla yakwamie tene wĩvo mũlati wa Wamuya ũla ũtethasya ene nthĩ ma Wamunyu nĩweetha ndũtũngĩĩwa na kĩw'ũ kũvikĩa andũ onthe, nĩ kenda kũveta ntheko ĩno ya nzaa ĩla yĩthĩĩtwe ĩendee na kũsonzoma andũ aingĩ. Na tuko na mradi ambao ina serve hii area yetu, na sana sana katika ward ambayo nasimamia, ward ya Wamunyu na ya Thui. Mradi inaitwa Wamuya. It has been stalled for the last 10 years. Mheshimiwa, ukipatia wananchi maji itakuwa ni jambo la maana sana. Our dear governor, you walk the talk, you went to the national government na ukaongea juu ya chakula, na leo tunaona tumepata chakula. Thank you so much for again the Walany'o ta ũyũ nĩwatwaĩĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ũla watongoew'a nĩ maminista me kĩvathũkany'o o ũndũ ũmwe na atongoi angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Yathui vakuvĩ na soko wa Yathui ũla wĩ Wamunyu, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Minista mũvĩanĩ wa ũtalii Mwandu Penina Malonza aineenea sokonĩ wa Kase sub kauntinĩ ya Mumoni Mwingi ya ĩũlũ kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kũaa lĩu wa ũtethyo kwa ala mavinyĩĩe nĩ nzaa, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩvetete ũtee kĩmanza kya silingi bilioni 2.6 nĩ kenda kũmaĩva andũ ala mavithũkĩiwe na kũũmĩsw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Penina ĩngĩ nĩwaelesya kana nũkũthũkũma e mwamba na ndongoi sya kaunti ya Kitui nzikaeonĩ sya kũete maendeeo kauntinĩ ĩsu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũkũtũelesya mbeange. Minista mũvĩanĩ wa ũtalii Mwandu Penina Malonza ũneenea sokonĩ wa Kase sub kauntinĩ ya Mumoni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui kavindanĩ kaa wavingũa ĩseso ya kũaa lĩu wa ũtethyo kwĩ ekali ma kaunti ĩĩ na ala nĩ amwe katĩ wa ala mavinyĩĩkĩte nĩ nzaa nĩwaelesya kana silikalĩ nĩvetete ũtee kĩmanza kya silingi bilioni 2.6 nĩ kenda kũmaĩva andũ ala mavithũkĩiwe na kũũmĩsw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Na kwondũ nenda nĩmũhakikishe andũ maitũ kana ĩsu nĩ area ĩmwe ngũthi kwĩthĩa ngĩshughulika vanene. Oyu twĩ na ndĩni nene ya andũ ala mate maĩve, ala meethĩa maumwa nĩ nzoka kana mĩũnda yoo yakinangwa nĩ nzou. Twĩ na bill vakuvĩ ya bilioni 5. Na yĩla nĩlikile mwai ũno w'oka, nĩngwĩva bill sya kuma mwai wa 8 mbaka mwai wa Penina ĩngĩ nĩwaelesya kana nũkũthũkũma e mũamba na ndongoi sya kaunti ĩĩ nzikaĩonĩ sya kũete maendeeo. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ena ndongoi ingĩ nĩmekũkitĩa mũsyĩ wa Mwingĩ kũtilanw'a kuma kwĩ kaunti ya Kitui na kũtw'ĩkĩthw'a kaunti, o ta ũndũ Mũsumbĩ Ruto wathanie kavindanĩ kala wekũnĩaa maleve kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Tũthikasya twĩ na magavana elĩ, ngavana wa Kitui na ngavana wa Mwingĩ. Na nĩvo ũkethĩa mbesa ila siũlika kaunti yonthe ya Kitui nĩsyakũnwa kelĩ. Vaa vailika bilioni 10, Kitui valika 10. Kũthya nĩtendee andũ maitũ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kyeekĩiwe katika blueprint yitũ, na nĩtũũthi kwĩkitĩa. O kavindanĩ kaa, Malonza nĩwaelesya kana nũkwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ, ũtalii vaa Kenya nũũthi kũkĩla. Na kyumwa kĩĩ nĩnĩthĩiwe na mũfadhili mũnene ũla ũkũũngamĩa kĩtheka kyu, ambao nĩ mũsũngũ wĩthĩawa na foundation ĩtawa George Adams. Mũsũngũ ũsu nũnakũnie wĩa mũseo kũya Tanzania, na anathayũũkya mbunga ya wanyama ĩ Tanzania ũmũnthĩ ĩla ĩlindĩte, na nĩwalikile vaa kĩthekanĩ kĩĩ kitũ kya Kora nĩ kenda atũtetheesye kĩtw'ĩke mbunga ya wanyama. Aiketha yu naitũ iveti ila sya kĩnze, nĩ kĩnze kana nĩ kyaũ kĩnze, nasya nĩ sya mũtũa. Ila sya mũkanda, na ũla wathi witũ mũseo, naitũ tũthi vu wĩthĩa asũngũ mayũka tũkasũngaa twĩĩvo mbesa sitũ kana nata? County Commissioner wa Kitui Erastus Mbũi nake nĩwakũlya lĩu ũũ wa ũtethyo ũvikie mwene nzĩ ũla mũvinyĩĩe nĩ nzaa kĩla kona kauntinĩ ĩĩ. Tufikishe kila kona, ndiposa nilikuwa na request Red Cross waweze kutusaidia kuisambaza mbele ili wale wako mbali pia nao waweze kupata. Deputy Governor wa kaunti ĩĩ Wambua Kanani nake nĩwaelesya kana silikalĩ ĩĩ ya kaunti nĩkũthi kũnenga ũito kwĩnzĩa ene nzĩ mĩnanda vamwe na masilanga nĩ kenda kũkitana na nzaa. Nĩtũnamwathie masilanga kĩla village, na twĩaka silanga ĩsu tũkwasya mĩng'eeto na earth dams, twaka 2400 kĩla vandũ wĩthĩe ve na kĩw'ũ kya kwĩka irrigation. Na nĩtũnanenganie kipaumbele kwa irrigation, tũnakauany'a water and irrigation katika serikali ĩla tũnasolve na Doctor Malombe. Oyu kĩw'ũ kĩkethĩwa kando na irrigation ĩkethĩwa kando nĩ kenda tũendee kwĩka ũnyithya wa mĩũnda, nĩ kenda tũthaane na nzaa kũu kwitũ. Na tũũmina myaka 3, ndũkona tũkwĩtwe kakunila kava. Kaa ketũvũny'a myaka 5. MCA wa wodi ĩĩ nake Titus Kasinga nĩwakũlya waziri ũũ asisye na metho elĩ syĩma sya Muumoni, na ila kwĩanana nake nĩ kana syĩma ii no syendeesye atalii aingĩ na kĩĩ kũkĩlya mĩkalĩle ya ekali ma kĩsio kĩĩ. Kwa ndaĩa, uanze kuangalia nafasi za utalii hapa Mumoni, kwa sababu tuna nafasi. Kũya no twake lodges. Nĩnathũkũmie na wizara ya utalii ngwambĩĩa maisha makwa nĩ o mũnini. Tunaweza kudevelop kule Mumoni na tukalete wazungu, tukalete hata Waafrika wazungu, tukaweza kuanza kupata mapato ambayo itasaidia serikali kuendeleza maendeleo. Kuma vaa Kase wodinĩ ya Muumoni Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamwenda mũtongoi wa ũlei Raila Odinga aumanwe na ũkima silikalĩ ĩvinda yonthe, aimwenda ekale mũsyĩ asyaĩĩsye ũndũ wĩa ũthũkũmawa. Gachagua nĩwaweta kana Raila nĩwe wasangĩie kwanangĩka kwa ũkwati wa Kenya kwa ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na oolwa nĩ wĩa wa ũlũnga silikalĩ. Aimũweta ta wavũavũanisye Uhuru nginya maũndũ mathũka. Gachagua aneenea ndeto ii Kajiado, vala wamũtavya Raila kana mo ta silikalĩ maikwenda ũtao wake na nĩ maikũmwenda nthĩnĩ wa silikalĩ yoo. Josephat Mũsĩmi ena maũvoo. Na huyo mzee nimeona ameanza kupiga kelele ati ya kwamba Rais William Ruto amesema wale polisi waliua Wakenya washikwe. Wewe mzee, kama unalalamika watu waliua Wakenya ati wasikamatwe, haki ya wale ambaye jamii yao waliuawa itachungwa na nani? Aineena kavindanĩ ka kwaĩa ene nthĩ lĩu wa ũtethyo wa indo na ene nthĩ ũla ũvanĩĩe kũvikĩĩa na kũtethya andũ 300,000 ma kaũnti ya Kajiado, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩenda mbilioni 2 kĩla kyumwa nĩ kenda kwĩtaana ene nthĩ na nzaa ĩla yĩendeee. Na tungetaka kusema for the next 2 weeks, tuko na chakula ya kutosha, lakini hapo mbele tunataka usaidizi. Tuko na budget. The government so far has put 4.9 billion, and we require 2 billion shillings every week. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. Gachagua nĩwatũngĩa mũvea makundi ala malikĩle kĩ katĩ ta ngwatanĩo ya UN kwĩtaana ene nthĩ na nzaa, ayenda silikalĩ sya kaũntĩ itetheanĩsye na silikalĩ nene kwa ũndũ ũũ. Ĩngĩ Gachagua aimaĩkĩĩthya Akenya vai ũmwe ũkũvikĩĩa kũkw'a nĩ nzaa. Hakuna Mkenya hata mmoja atakufa kwa sababu ya njaa. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya, so that together we can marshal resources up to 16 billion Kenya shillings for the next 8 weeks. Similarly, we are launching a national appeal to the private sector and to Kenyans of goodwill that as much as we are going to ask for assistance from our development partners and international friends, charity begins at home. Let our local investors, our local business people, the private sector, much as we are appealing for help internationally, let us start from home. Mbee wa tani 45 sya lĩu nĩsyanyaĩĩkĩw'a ene nthĩ na vakuvĩ mĩsyĩ 3,000 kũkwata mĩsele na mboso. Gachagua nĩwenda ala matongoesye ĩseso yĩĩ maĩkĩĩthye lĩu nĩwavikĩa aamwaitũ, syana, andũ ala mena mamutha monzu nĩ kenda kũmetaana na nzaa. Pia tumeweka pesa ya kununua ng'ombe, ndio hizo ng'ombe zichinjwe, wananchi wapewe nyama, zile zingine zipelekwe KMC, iwekwe kwa mikebe, na hiyo nyama tuletee kwa watoto wetu kwa mashule, ndio tuweze kusaidiana. Si hii mzee ndiye ameharibu Kenya? Si alikuja akakoroga Uhuru Kenyatta? Akapoteza yeye njia. Uhuru Kenyatta alikuwa muungwana, alikuwa kiongozi wa maana. Huyu mzee akitendawili akamchanganya, akawachana na mambo ya Kenya, akaingia mambo ya BBI na Azimio. Sasa ameanza kulialia hapa ati anataka kutusaidia kuongoza Kenya. Wewe ulipata nafasi ya kusaidia Uhuru Kenyatta kuongoza Kenya, ukaweka yeye kwa mtaro. Sisi hatuna nafasi na wewe. We don't need you in our government. Wewe kaa kwa upinzani, uulize maswali ukiwa huko. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Ngalĩko ĩngĩ nayo, ngwatanĩo ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta mekũtata kwambatĩsya Akenya mũsoa wa kũĩva koti. Mũtongoi ũũ aiweta ene nthĩ ta anou nĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩ ĩũlũ na kwongela koti ta ũndũ ũte mwaĩlu. Raila eneeneaa ndeto ii kauntinĩ ya Kilifi kyathĩnĩ kya kũmumasya ĩthe wa mũteti ũmwe kwa ĩsyĩtwa Jacob Fikirini. Angelina Muse enda maũvoo. Karibu, karibu, karibu. Aineenea mathikonĩ ma ĩthe wa mũtongoi wa amũika kauntinĩ ya Kilifi na kyama kya ODM, Jacob Fikirini, na ala matwaĩtwe Ganze kauntinĩ ĩsu ya Kilifi, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya vanene ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana nĩũvinyĩĩte ene nthĩ mũno. Aweta kana nĩ wĩa wa silikalĩ wa kwĩtana ene nthĩ na mathĩna ala mamekũmbĩlĩte o vamwe na kũanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ. Sasa nyinyi mnajua yale sisi tuliahidia hatuwezi kutimiza, manake ushindi yetu iliibiwa na hao watu. Lakini sasa wao wako na jukumu ya kutimiza ile ahadi ambayo walitoa kwa wananchi. Walisema wakiweka Biblia chini, siku hiyo watatangaza ati bei ya unga irudi chini. Kwa hiyo unga hiyo bei yake imerudi chini. Sasa wanasema ati wanataka mwaka moja. Walisema ati wataleta ile pesa ya hustler. Ati hiyo pesa italetwa na itakuwa hakuna riba inalipishwa. Sasa wamesema kuna pesa ya serikali wanaweza kupata bila kulipa riba. Ũũ ũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kumya mwamũlo kwĩ mũvea wa ũkolany'a wa koti Kenya Revenue Authority kwongelela ene nthĩ ũĩvi wa koti, vala andũ vakuvĩ milioni 6 meyandĩkĩthĩtye ta aĩvi ma koti, katĩ wa ene nthĩ milioni 48 vaa nthĩ ya Kenya. Lakini sisi tumesema wao ndio wako kwa serikali sasa, wana jukumu ya kuangalia ya kwamba wananchi wasihangaike. Sasa wanasema mpaka sasa waongeze ushuru kwa wananchi, ati uchumi iko mbaya, mpaka ushuru iongezwe. Tumesema ati ushuru tayari, Wakenya wanalipa ushuru kubwa zaidi, na punda imechoka kwa kubeba mzigo. Raila nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta kana mawatho moo na ala manathaa ene nthĩ kavindanĩ kala manamavoyaa kura manaĩ ma ũvũngũ, aweta kana ngwatanĩo ya Azimio OKA ĩnaĩ na mũvango mũseo wa kũalyũla nthĩ ya Kenya. Sisi kama Azimio tulikuwa na mpango kabambe kukabiliana na shida hizi. Tulisema vile sisi tutaleta maji karibu na wananchi, sio tu kuchimba, na vile vile kuleta ile maji ya fereji karibu na pale wananchi wanaishi. Tuliongea vile sisi tutaangalia mambo ya mifugo hapo. Tuliongea juu ya mambo ya kujenga manyumba. Raila eatĩanĩe na ndongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya ODM kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Evo gavana wa kaunti ĩsu ya Kilifi Gideon Mung'aro na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, o vamwe na seneta wa kaunti ĩsu ya Kilifi Stewart Madzayo, katĩ wa ndongoi ingĩ. Pamoja na Fikirini na ndugu zake, habari zinazotufikia. Mung'aro, na ũla ũnanyiviwe ta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ, nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwathana kũkitĩa kĩtheka kĩla kyoosiwe nĩ silikalĩ nene kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi nĩ kana kĩvikĩĩe kũambĩĩsw'a kũĩmwa vatanĩ wa kũete lĩu wa kwĩana kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Tutaweza kuweka makubaliano kama jumuiya ya kaunti kwamba sisi kama jumuiya ya kaunti ya Pwani tutapigania mashamba yale ambayo serikali kuu imejaribu kufanya mambo ya chakula na yakashindwa, yarudi kwa kaunti ili tutafute wafadhili moja kwa moja, tufanye wenyewe mambo ya unyunyizaji maji Galana. Wafadhili wako wengi ambao wako tayari kusaidia kufanya kilimo, lakini ardhi zile haziwezi kupewa watu binafsi, hali ni ardhi za umma. Watu wa Kilifi waliachilia ardhi hizi, ikiwemo ile ya Makonge pale Kilifi, ikiwemo Galana. Wakazi wa Kilifi walipeana mashamba haya kwa serikali ifanye maendeleo. Kama serikali imeshindwa kuendelea na maendeleo, warudishe shamba hizi kwa wenyeji ili tuchukue sisi wenyewe sasa, tutafute majukumu ya kuweza kutimiza yale maendeleo kwa watu wetu. Na mimi nina imani magavana wetu waweze kuzungumza na mashirika ili paweze kufanywa irrigation. Hii eneo letu la pwani tujilishe, na ili eneo letu la pwani ilishe katika maeneo mengine yote ya Kenya. O na ũu wĩ vo, seneta wa kaunti ĩsu ya Kilifi Stewart Madzayo nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlea kũnyuva ma principal secretary kwa wĩananu. Serikali ya huyu anaitwa nani, William Ruto, huyu katika hii serikali yake ameweza kuongeza fidia ama zile taxes, ushuru. Ameweza kuongeza ushuru hata ule wa NSSF, ambaye nyinyi kama wananchi, hiyo pesa ya NSSF tayari iko juu. Na hivi sasa amerudi tena yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya, anazidi kufinyilia nyinyi maskini ili muendelee kutoa pesa nyingi za juu za NSSF. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya, kaitamba ũkwata ũtandĩthya nĩ ngũsyokethya o mĩtũkĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0732282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi onthe ma kaunti ya Masakũ kũthũima ũndũ makambuni ala me kauntinĩ ĩsu matonya ũtethya ene nthĩ. Mwangangi neenaa na ene nthĩ kĩlio mbunge kya Kathiani, nĩwaweta kana ene kambuni mbingĩ ila syĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩ sya andũ ma nza wa kaunti ĩsu, ateo kwĩthĩwa syĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma ene nthĩ ma Masakũ, vai ũnĩko umaa kwĩ kambuni isu ateo kwĩthĩwa maithĩny'a ene nthĩ. Vala wakũlya mũno maminista ala manolotiwe nĩ ngavana wa Masakũ kũkunĩkĩla mũno ũtethyo ũla kambuni ila syĩ Masakũ inengete kaunti ya Masakũ mevo mawĩa kwĩ ene nthĩ ma Masakũ. Boniface Mutisya ena maũvoo. Nthĩnĩ wa matambya ma ũthũkũma mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, mũnini wa ngavana aikomana na ene nthĩ isionĩ sya Kakũyũnĩ ũndũ ũmwe na Kathianĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwathingĩlĩla vata wa kũnenge mwene nthĩ wĩa. Aiweta kana makambuni ala methyũlũlũkĩte na me nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ namo maĩle ũtũmĩka nthĩnĩ wa kũuna mwene nthĩ, ĩndĩ ti kwĩthĩwa me maũnyamasya ene nthĩ ma kaũntĩ ĩno. We have so many companies, so many national organizations kwa kaũntĩ ĩĩ yaitũ. Na to my surprise, ti na andũ masomete ũndũ masomete. Minister wa kĩw'ũ, a whole PhD holder very soon. Another doctor here, another doctor here, another one, and almost all of them. You can imagine andũ asu meuma makoka kũinvest vaa na mayĩandĩka andũ kuma kũndũ kũngĩ. Mwangangi nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ ma kaũntĩ ĩno ya Masakũ methĩĩtwe maikumbĩlwa nĩ thĩna o yĩla kwĩna makambuni maingĩ methyũlũlũkĩte ene nthĩ. Na mavikĩĩa no ũkwata ilovia kana lato mũnene nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, ĩndĩ kũtia mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ ate mũtethye. That is something we must deal with. That is something we must deal with. Tarada ĩva, KenGen ĩva. Nĩw'o kana ti w'o? Who are the people working there? No ve ngw'o na portion o ndaĩ o nini kwa andũ ma Kamba ma Masakũ. Ti ũw'o? O ũwe. Vaa nĩwaweta kana ngavana nũkwĩthĩwa ayosa matambya na kũĩkĩĩthya kana kambuni ithi sinethĩwa syĩ wasyo kwa mwene nthĩ. Na kĩĩ aweta kĩkatetheew'a nĩ maminista ala maminĩte kwolotwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na meteeletwe kwambĩĩsya ũthũkũmi nthĩnĩ wa kyumwa kyũkĩte. We are not demanding much. We are saying, please consider the local population. Niko ngwamba na. Na kĩndũ kyu Wavinya wa Ndeti nde on top of the game. Na mũikwĩw'a kĩndũ mĩtũkĩ. Ti sawa sawa. Ũu nũndũ nĩsĩ Sharon nĩweew'a kyu, Nganga nĩweew'a kyu, Doctor Consolata, na ala angĩ nĩmeew'a kyu, na advisors present, please, tũthũkũme andũ aa ma Ngai, na nĩ sure Ngai nũnũũthi ũtwĩka nesa. Ala aingĩ waweta ta mena ũtũĩka mwĩthĩanu kũthũkũma mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. In their area of speciality, onokasisya the professionals they are, they are at the top. Nĩkĩ? Anoosie andũ ala asomu mena ũtũĩka matonya ũmũtetheesya kũtwaa kaũntĩ ĩ mbee. And that is my joy. Yu nĩwamũkathaa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ta wĩna ũtũĩka mwĩanu wa ũthũkũma mwene nthĩ, na vai vata na mwene nthĩ kana ekali ma Masakũ makaendeea na kwĩthĩwa na nzika nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ĩno, Mwandu Wavinya Ndeti. Nĩ mũthũkũmi, ndamũthũkũmie ta mũyũmbe. Nĩngĩ tiw'o? Angrendiwa Kenya yonthe me 210 oka namba ĩmwe, nĩw'o kana tiw'o? Na mwai amũsakũĩte mwana mũini, nĩw'o kana tiw'o? Mwaĩw'a ũyĩte? Mwaĩw'a nũkũinvestigatiwa nĩ kwĩw'a ve kĩndũ kya mũndũ kyaiie kĩ mokonĩ make? Ndathũkũmĩte asumbĩ elĩ ta assistant minister. Yeteele kaũntĩ ĩ vala nĩ ũtwawa nĩ Wavinya wa Ndeti. Gavana ũsu ũmũnthĩ nĩwe the only governor I know, the only political leader I know ũtonya ĩkala ovisinĩ ũũ wake wĩ vaa Masakũ almost to 1 a.m. aikwete ũvanga maũndũ ma kaũntĩ ĩ. Na nĩwĩkalĩte malala maingĩ. Nthĩnĩ wa ĩtambya ya ũsa mavata ma mwene nthĩ ala ũkwĩthĩwa enda ũthũkũmwa nĩ kaũntĩ ya Masakũ, mũnini wa ngavana nĩwaweta kana methũkũma mwene nthĩ mamwĩananĩtye na maũndũ ala na mwene nthĩ mavikĩe na kwendekethya methĩwa maosa na ũito mwingĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmatanĩa kũsakũa atongoi maũmathũkũma. Take a warm up. It is true, take a warm up. And it is true, nĩ sure, nũndũ ngavana nĩneenaa na nĩtũneenaa, eka kwĩw'a e mũnene wakwa nĩ mũndũ nĩnengete ndaĩa mũndũ nĩ ndũũ nake. Ngavana e ngoo yake yĩ katika kaũntĩ ya Masakũ. Nũndũ vaa ngũw'a mavata mũendete now'o kĩla kũndũ kũngĩ wĩkĩte ata. Na syonthe, syonthe mavata asu onthe kũla tendete matukũ asu masinga everywhere. Syonthe syĩtwe vamwe nĩ kana tũseũvye mũtalatala ũmwe ũla ngavana ũkoka ũngame vaa mwĩaĩ. Mwaetie kĩĩ nĩ kĩke kana ti kyaũ? Nĩ kĩke. Kyu tũkekĩa tick. Kĩngĩ namba 2 kĩla mwene nthĩ waisye nĩ kĩĩ, nĩ kĩke kana ti kĩke, tũkekĩa tick kana tũkekĩa kyaũ? Wrong. Syĩndũ isu syonthe, including syonthe ila mũneenie vaa vai kĩndũ kĩkwendeka. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatangaasa nzama yake ya ũngavana ĩla ũkwĩthĩwa aithũkũma nayo kũetetea kana kũete ekali ma Kitui maendeeo kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Amwe ala wolotile nĩ Stephen Mbaya mũvĩanĩ wa ũĩmi na nyamũ, Ruth Koki Mwanzĩa mũvĩanĩ wa ũima wa ene nthĩ, Peter Nkunda mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na angĩ aingĩ. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na mũnyanyae wa kaunti ya Masaku, Mwandu wa Vinya Ndeti, kũtangaasa masyĩtwa ma andũ 10 ala mekwĩthĩwa maminista silikalĩnĩ syoo, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwe wethĩwa e wa mũthya katĩ wa mangavana aa ma Ũkambanĩ kwĩka ũu kwa kũtangaasa masyĩtwa ma maminista make 10 ala mekwĩthĩwa maimũtetheesya ũthũkũminĩ wake kwa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Nĩthĩĩte ngĩthaima na ngĩkunĩkĩla. Masyĩtwanĩ aa ilio mbunge ilĩ katĩ wa nyanya sya kaunti ĩĩ, ĩla ya Kitui ĩtheo na Kitui yũmĩlonĩ wa sua, iiketha vanene kwa kũkwata maminista elĩ kĩla ĩmwe silikalĩnĩ ĩĩ ya Malombe. Kitui yũmĩlonĩ wa sua yĩkwata minista wa malelũ na ũkui, ĩla anengwa Engineer Mulwa Ĩtũĩko, na ĩndĩ mwanya wa minista wa kĩsomo ũla wanengwa Joyce Kasyoka Masila. Kĩlio mbunge kya Kitui kya ĩtheo kĩkwata minista wa kĩnandũ, ũkwati na maũndũ ma koti ũla wanengwa Peter Mwikya Kilonzo, na ĩngĩ ũminista wa mwaki, mawĩthyũlũlũko na maũndũ ma itheka ũla wanengwa Richard John Mwendandũ. Kũsisya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, maũndũ ma kũsisya wĩse kwĩthĩa itheka sitũ na syĩma sitũ, mĩtĩ yĩnaumw'a, maũndũ ma kũnyaĩĩkya sitima, na maũndũ ma ũsisya kũla twĩ na ũthwii wa kĩlato nĩwasũvĩĩka. Ilio mbunge ingĩ thanthatũ ikwata minista ũmwe kĩla ũmwe, vala Kitui ya katĩ yanengwa minista wa ũiiti Ruth Koki Mwanzĩa, Kitui Rural yĩnĩ wa minista wa ũtandĩthya, makambuni na ngwatanĩo sya kĩviasala kana cooperatives, mwanya ũla wanewa Ruth Mawĩa Mũtukũ. Frederick Kimanga wa Kitui West ainĩ wa minista wa itheka na ũendeei wa mataũni. Phoebe Ndũnyũ Mũtemi wa Mwingi West ainĩ wa minista wa kĩthĩo, mĩvaĩ na mũika. Stephen Mbaya Kĩmwĩle wa Mwingi Central nake ainĩ wa minista wa ũĩmi na indo. Na ĩndĩ Peter Ngunda wa Mwingi North ainĩ wa minista wa kĩw'ũ na maũndũ ma nĩma ya kũng'ithya. Maũndũ ma irrigation twĩthĩa tũmakwatĩĩe mũno, nĩ mwĩsĩ nĩtũkwenda ĩla mĩng'eto 2460 kĩla ward wĩse kwĩthĩa nĩyaseũvw'a, na twĩsĩ kĩla ve mũng'eto, lĩu nĩwĩthĩaa wĩ mũseo, kĩw'ũ nĩkĩthengeeaa andũ, o na area ĩsu yĩthĩaa yĩ na ũthithu. Kĩkalonĩ kĩĩ Malombe ayenda maminista kũthũkũma ĩmwe kwa vakuvĩ kũete maendeeo kwa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Maendeeo ala waweta ta mekũaanywa kwa wĩananu wodinĩ syonthe 40 sya kaunti ĩĩ ya Kitui. Maũndũ monthe ala manapendekeswe mayamba kwĩkĩka onthe. Amwe no mekĩke mwaka wa mbee, angĩ mwaka wa kelĩ, angĩ wa katatũ, wa kana, na angĩ no mekwe tũendete na mbee. Nĩkĩ? Nũndũ mbesa ila tũkwataa kuma kwa national government na ila twĩthĩa tũikolany'a ta county, ila tũsyĩtaa own revenue, ti mbĩanu kwĩka syĩndũ isu syonthe. Kwoou tũkasisya wĩse kwĩthĩa ũndũ mawoni mananenganiwe, ve kũndũ kũmwe ethĩa nĩ ward fulani, ve kĩndũ mekĩie kĩpaombele, na tũisisya kĩ mbesa ila ĩtawa affordability. Malombe ũngĩ aiweta mĩilati ĩla ene nthĩ maminĩte kũvĩtũkĩthya mekwe ta yo ĩkwamba kwĩkĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee. Katika supplementary budget ĩsu, milioni 400 sya ũnengane ĩla yĩtawa kwa CLIDIP yĩkaa mĩradi nini nini ĩkwĩkwa nĩ macontractor kuma isio kũya ward. Na tũikwenda mũndũ umĩte ward ĩĩ aikĩkĩka project sya CLIDIP ward ĩngĩ, wĩthĩa wĩtavĩa andũ angĩ. Tũikwenda mũndũ wĩna isiko itatũ. Twenda ũye ĩsaani yĩmwe katika CLIDIP, nĩ kana ona ala angĩ mawĩse kwĩthĩa onamo nĩmakwata kĩndũ. Na mĩradi ĩsu ĩkeekwa wĩse kwĩthĩa syĩndũ mbingĩ ila andũ manapendekezeeo nĩyekwa. Maminista aa olote 10 meĩthĩwa maivika mbee wa komitii yĩ mwanya ya kũmathũima ya kaunti ya Kitui, mbee wamo kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya vaa Kenya ya EACC. Na ĩndĩ masyĩtwa moo kũtumbĩthw'a ĩthangũnĩ rasmi ya silikalĩ nĩ Gavana Julius Malombe, nĩ kana kwambĩĩsya wĩa wa kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu isionĩ sya Mbeere ya Ĩtheo na kaunti ya Embu. Minista ũũ ayumbũla silikalĩ ĩtaĩ na mũvango wa kũvanda mĩtĩ bilioni 5 ĩvinda ya myaka 10 na ndovoi 100 kwa myaka 3. Linturi eatĩanĩte na mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo Harry Kimutai, ngavana wa Embu na ma MCA ma isio isu, katĩ wa atongoi angĩ aingĩ. The war against famine, the war against hunger will only be won wakati sisi sote tutachangia kuzalisha chakula. Na over reliance on food or on relief haitatusaidia. We are doing it as an immediate measure ili watu wetu wasikufe. In the meantime, as we organize ourselves on how to give you seeds, other farm inputs, ili muweze nyinyi kujilimia, sababu nimesikia na muko na mashamba makubwa ya kufanya, ya kuzalisha chakula, na tunataka elimu iweze kufikishwa kwenu ili tuwapee mbegu, mzalishe chakula, serikali iking'ang'ana kuhakikisha mabwawa yanajengwa. Sisi, hii ndio wiki yangu ya kwanza kama waziri wa kilimo. Hii ni kama siku ya 52 ama na 3 tangu Mheshimiwa William Ruto akule kiapo na akawa rais wa Kenya. Tuko na jukumu kama serikali ya kuondoa aibu kama hii katika Kenya yetu, na ndio sababu rais akiongoza serikali ya Kenya ametoa amri na amesema lazima tufanye kazi usiku na mchana, tushirikiane na nyinyi ili tuweze kuondoa aibu hii. Mipangilio ambayo iliyokuwepo mbeleni ni tofauti na ingine ambayo tunayapanga. Mipangilio ya zamani ya ile serikali iliyopita ni tofauti na yetu vile tunaenda, sababu our priorities as a country are critical to addressing the challenges that this country has now and in the future. And towards addressing those challenges, and one ni hii ya kukosa chakula. Mmesikia rais amesema ni lazima tujipange in the next 10 years kupanda miti bilioni 5. Mmesikia ama hamjasikia? Serikali inajipanga kupanda miti bilioni 5 in the next 10 years. Rais amesema ya kwamba kuna mpangilio na unaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tuko na mabwawa 100 in the next 3 years. Mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Ruto, nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩ nĩkwenda ũtethyo kuma kwĩ makundi amate ma kĩsilikalĩ na ene nthĩ ala mena ũtonyi kũvikĩĩa kwĩta na ene nthĩ kumanwa na yũa yĩla yĩvo na yĩla ĩtaaoneka myaka 40 mĩvĩtu. Ruto aineenea ndeto ii kĩsionĩ kya Nakale na Baragoi, kauntinĩ ya Turkana na Samburu. Mbuzi moja ilikuwa inakatwa kwa watu wanne. Tuko na changamoto kubwa ya njaa na kiangazi katika taifa letu la Kenya, na tumekubaliana na viongozi katika viwango vyote, viwango ya national government na county government, tutashirikiana kukabiliana na janga hili la njaa na kiangazi ili tuweze kufikisha chakula mashinani katika sehemu zote ambazo zimeathirika. Vile mumesikia, tumeungana na washirika wetu, development partners wa kutoka nchi zote, na ili mjue, tumekuwa tukishirikiana na wao kutafuta chakula na kutafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata chakula. wamekuja hapa pamoja na sisi. Hii Turkana County ni county yenye iko na resources ama iko na mali nyingi, lakini kwa sababu hatujakuwa na mpango sawasawa, hatujaweza kutumia hiyo rasilimali kusaidia watu wa Turkana na watu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa, vile tulikubaliana na nyinyi, tunataka kumaliza janga la njaa kwa njia ya kikamilifu. Na tumeanza hiyo safari. Mimi nataka niwaulize wakulima ambao wako hapa Turkana, vile nawauliza wakulima wengine wote wa taifa letu la Kenya, ya kwamba serikali ya Kenya itawapatia mbegu, itawapatia mbolea kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha chakula, chakula ipatikane kwa bei nafuu. Mwaka huu tutatumia karibu shilingi bilioni 12, sorry, ili kuhakikisha ya kwamba mbegu na mbolea inapatikana kwa bei nafuu. Next week, our development partners again and Kenyans of goodwill, corporate and individual, we are having another get-together next week, hopefully to raise another 10 billion shillings so that we can ensure that more Kenyans have access to food, and especially getting also to our livestock and getting to our wildlife. We have lost significant heads of livestock, almost 2.5 million livestock have died in this drought, and a significant number of our wildlife. Today, we are also seeing resources. We have committed 200 million shillings to supply water and food to our wildlife in our game parks and national reserves. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa maũvoo maitũ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ. Na ĩndĩ nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo kĩlungu kya Kwambata Kwambata wĩ nake Peter Maunda kana Star Kĩvĩsĩ. Tũkomane ũnĩ saa 2 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe nginya vaa mwendo wa saa 7. Koma nesa, na wĩthĩwe na ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩla kyũkĩte.